Aijjaká beggúne hotá yiánor mazé emmode assér hár uggwá Rohingya koumottún accept gorá foijjé, munafekottú hár mana foijjé. Ehón 100%-e 90% manúice munafek ókkole hár mani, ar 10% munafek asé fura duniyait. 10% ín hondin hár manibo hoilé, zedin niki Bangladecór sáidottú ARSA-r guruf ibá ze furafuri buzé, Bangladecór musolmane furafuri buzí zaiboi de ki, yián de Rohingyar Arkan, añárar decólla ítara lorai goredde no, añárar zobin lobolla no, añára eçé rifuzi ín meheman hísabe aiccí de, yiánot añárattú ítarare abad gorí diya foribo. Yián zedin Bangladecór Cottogramor maincóttu, Teknafottú, Háccobazar, zin Sitang onsolor manúic, bibinno manúic asé, íne zedin buzí zaiboi, íne zedin niki Arkanor manúicore repatriation olla, zin niki dec ókkol musolman country abadi asé, ítara military, Rohingya military banaiyóre Arkanot abad gorá cíkibo, tola diya cíkibo, tarfore edin buzí zaiba goi de, tuáñra ei powerful, tuáñra ei zobin ola, tuáñra ei zobin iyanot abad óit fare, tuáñrar colony, tuáñrar business, tuáñrar sipar in beggín eçé ói zaibo, incállah. Aij foijjonto dekó, añárar bóle fura duniyai modot gorer, añárar zobin aijjó, añárar mosjid, añárar monzilot, añára honó uggwá manúic foóñsi no fari. Añára duniyar modotor acá sári di féli, ICC kuçor modotor acá sári di féli, añárattún nizor nojowanor uore biccác raká foribó, nizor nojowanor uore zen tará jan dibo, zen tará kurbani óibolla zobinolla, zen tará abad óibolla saibo, fuain inore añárattún montu raká foribó. Zin student, zin ailla, zin mastor, zin moloi, háfes, in beggúnottú ek abasot, ek demakot, ek kánot goli táka foribó de ki, tuáñraré zobin, añáraró zobin, beggúne zobin iyanot zar zar nationality tar tar, añárattú iyanot abad óibo, iyanolla añára jan kurban dim, añára jan beggín iyanot mazé gowa goijjum, jan iyot háraiyum, en hoiyóre añára iyot cóhid óiyum, añára oinno rastrot kozar mora no moijjum, en hoói sósai. Zen niki Alikinor fuaindor dilla gorí, zen niki ARSA-r commander ókkolor dilla gorí, ARSA-r aman báiyaindor dilla gorí ham goró yián hoó.